hugbar bai ketal ja khajen ta kubukhu jora kabangma parlai thangka ang blogo phaiyo video khlaimani ya phiaba o video angkha ani ageni kasam khlaijak video no si ang tini nang bai kok salaina hini ma phaisio boni bagi nakar sangwain bisingi ang kok sanai khajen ta kuk video bai kok milia hinke ano nakar jabadi sini borok sosana kainyan bagi ano kok sangmani dong kaisa kuisu comment rok khlaimani dong kok dugo kok samani dong boni bagi ang sosana tei khari oi video khlainai kok tongmani kintu jora malia khajen ta kuk jora maya ni bisingai no kok salaina ni ma phaika inga phaidi kok salaisio ano tabo watini jora sosa kaham ke kai mano chini ma phasong sosa kai bu phayo watini jora wo chini ya phawo dong tong wa tong inga hapong hatayo hinga tuikari ni bagai song tamaklai watini jora no sosa na kai le phailai hinge tabo song sosa no chini nokhongni bu buri borak ro kai ri ka hinga chini sala borak ro le tamakhlai thai chini sala borak ro o jaga wo tai kisa kasrangongoi chumana nangnai watini jora wo harongni selai hapongni hataini sosa lungo bemar amar bangthaya yongsa kuksabu besi jathaya boni bagai jodi jong khari oi hapong hatayo kaham klai watini molni bagi sosa khlai tong hinkle sing belai kana benefit ba labh mannai bono sititi phanesi song basini borok ba ang kolomti khiklainani naya sini borok ba tamone bagai steha samung rok no ba tangnani naya ong steha samung phano ong thon samungle samung no aro song kaham ke kolomti khiklai hinke rang puisa phainai no phainai taboni jora rang khok puisa angkha khoraksa tai khoraksa subayani jora o jora wasung boroni rang manai hinkale jara rabar lung koroi chakri koroi byabsa khlainani rang koroi amhai amchai koroi inka jong hugbar no ma khlainai hugbar khlaina thangka hinka kolomti ma khibinai kasrang ma ongnai boni bagai jong sosa na bisilang ai kai mano hini siwi tongo phiaba jong kolomtui khibiani bagai no watini jora sosa kainani kok salainani hini phailai tini hingke jong watini jora sosa kainani bagai tabo jong toiri onglainya nangnai naidi buini aro sosa bui bahaika thairi oma haika jongbo sini aro sosa thairi mano hingke nung shodo changkhawi nongkhordi nung ang kok serlainai kok rohor lainai hingke no bithi wati sathai watai jong salaymani shosa kainani bagoi puila jong tabo watini jora belai kana nangyani bisongka urea sar jeta jong nitrogen sar hini tongo abo joto nangko ya bolong walongo je fertilizer ba sar tongmani abo baino sosa kaham klaioi jodi chungbono bithi wathi ri tongika kaham ka thainai bo boni bagi chung tini sar ni kok kisa sanai bithi wathi ni kok kabang sanai khajen tako sar eba fertilizer rinani hingke sung tabo tomana rigrane sakang muskhi rinai musukhi na hakoro urasa urangni rioi hakor khori ha bai sa boloi naithok busli kol tham kai rinai busli kol tham kai rimani okologo chung library laibani somoisi bithi nangnai tamo bithi rinai himala puila chung bobone rigena laite te kalai bithi ne rinai boba himalai cypermetrin ni nokana gini dokanob kaham no man thogoi tong এই সাইপারমেট্রিন বিথিন রিখা হিংকলে কুসুমনা ইয়ং বেলাইকা কুসুমনা ইয়ং ni bagay no sengriwa amahai yong rok no bobotharnai bo rukhlainai boni bagay seng sosawo i kusumna yong phaika hinkle kabangma taibu bo bemar amar tuwi phayo boni bagay seng bithi rok no salai marinai Faidi hinkle tabo kusubna yong rukhlaina bagi puila song cypermetrin ripaika.
boni ukolog la tamori nai boni uklogong kha tai po kaisa nini gana wo no ganao phaljagai tongo belai khane bithi kaham bono sung rinani se nangnai rang bangthai ani bisingo imidacloprid chung marinai imidacloprid 17.8 SL no sung riui mano abo bithini mongsi sawo khajan tako gang bithini packet of boni bazar zatni bubung saya tamoni himale ang bithini mong simisi saithane bazaro boni packet ni bumungle saimaje karon ang company organize khaine borogya boni bage a packet bisingo jeta bithi tongo bono se sau hinga puila seng tamorika himale cypermetrin packet je sapan bumung tongi mano aboni uklogo angka imidacloprid dika boni uklogo tai kese bithi ri mano abo angka thiamethoxam 75% SG kazain takok bobone rine song thiamethoxam 75% SG hinga u bithi kathamna song kiting oi hatibar kaisani uklogo song jodi ri thangi tongo hingkle chini o shosa lungo bithi phaime yong phaime ya shosa lungo waisa yong hapka hingkle shosa tai hamia tai thaiya bo kormosai thangka hingkle tamoni bangkhle yong sa kuksa kusubnai kabangma yong tonga abo bumung ro salaiglaka a kabangma yong rok no rokhlainya hingka o bithi katham no nong rokhlai mano haya kla kusubnai yong sa kuksa phaika hingkle nini o shosa lungle kormosai thangnai bithi wathi rito toini ni shosa lungo thangai nong kaham ke naikani ma khlainai shosa ya rung nukjage thangnai wati kabang phaimani oklogo inga nong shosa ya rungo no ha mari nai ha riui nong bono pomri mari nai khajain to inge ni shosa ya rung nukjagya ongnai tai jora nong tamo mari nai himale sing abono hormone hino growth regulator bithi mari nai obo ongkha nong hatibar kaisani uklogo ba hatibar kanaini bisingo rika hingkle o chathai manai bo belaiti chathai nanani bagai nong taboni jora wo buphang torma jat buphang bubar phaima jat bathai darok ma jat omahai nong hormone ri mano boni bagai nong bazar ro hormone pai mano khajain tako hormone bithi pai mano shosa wo nong rina sinangnai bathai bangri nai bagai tai tini besi kabang salia tai sa haina hai baskango phainai shosa lungo chathai wathai rinani bagai tai kisa misa bithi no kitingi kok salai pinai haina hai jotto no kha kaham jafarma bisingtoi orone video mithagirika hambai